¿Cómo lo hiciste? Oye, estoy confundido. ¿Es un final triste o un final feliz? Es un final y basta. ¡Demonio a la vista! ¡Hora de sacar la basura! No los dejaré escapar, insectos. No te dejaré vivo para que te marches así. Parece que tenemos a un chico rudo. ¡Peligro! ¡Un salvaje asesino! A ver si esto es de tu talla, amigo enorme. ¡Ay, qué miedo! ¡Yo me voy! ¡Dulce guante de Dios! ¡Creo que moriré esta vez! Debo ser malo. ¡Jamás me detendrás! Mejor tírense al suelo. Porque si veo a alguien, entonces, bueno, dispararé. Nadie irá a ningún lado. No tan rápido, gordito sensual. A ver, ¿qué pasó? Perdóname, niñita. ¿Pero qué coño está haciendo? Pobre cosita fea. ¿A dónde crees que vas? ¡Ven acá! Podría ser el fin del hombre araña. Problema resuelto. Y uno nuevo empieza. ¡Que comience la batalla! ¿Qué tenemos, Ramírez? ¿Qué tenemos? ¿Quién carajos eres tú? El malo. Solo me resbalé. Solo son un montón de mansitos. Soy una vergüenza de mi especie. ¡Te mataré! ¡Mataré a toda tu familia! ¿Tenemos compañía? La tenemos. Tengo una idea. ¡Tú te lo buscaste! A salvo. Ven, acércate, que te estoy esperando. ¡Oh! ¡Más despacio! ¡Velocista! Yo te conozco. Me disculpo. Casi me olvido de matarte. ¿Qué dices? ¿Quieres probar la derrota? A eso le digo, poner la basura en su lugar. A partir de ahora, estás solo. ¿A que no? ¿A que sí? ¡Que no! Así que te gustan las roscas, ¿no? Bueno, cómete todas las roscas del mundo. ¡Mis ojos! Acabemos con él. Admiro a los soldados con iniciativa. ¡Aguanta! ¡Aguanta! Ajá. Unos niños desprevenidos. Alan, qué pendejada hiciste. ¡Lo hice! ¿Alguien vio eso? ¿Alguien? Amenaza alienígena aplastada. ¿De nada? Así, muerde el cebo. ¡Ay! ¡Boom headshot! ¡Boom headshot! ¡Boom headshot! Con honor, hasta el final. ¡Corre, Eddie, corre! Creo que solo queda un cabo suelto. Creo que tenemos a la primera víctima. ¡Esta perra está loca! ¿Qué? ¿Estás retándome? ¡Mira lo que tenemos aquí! ¡Toma esto! Eso sí funcionó. Ahora me quito el sombrero. Una leyenda frente a otra.